Riff-Projet, deen awer baséiert op vill Kollegen, déi zesumme probéieren en Integratiounsprojet ze man. Do si mer aus all Land, dat heescht ech sinn als Lëtzebuerger do, mir hunn eent aus Bosnien, eent aus Portugal an eent aus Frankräich an den Haaptleit derbei sëtzen an dann nach vill aner Kollegen, déi eis och hëllefen, fir 4 Workshoppen ze preparéieren, all Kéiers iwwert en anert Land an da ganz um Schluss e groussen Ofschlossconcert. Um Menü haut hu mer fir d'Belsch ze representéieren e Chiconsplat. Also an der Belsch, dat ass ganz witzeg, do ginn et iwwer 50 verschidde Platen, déi ee mat Chiconen ka maachen. An esou hu mer eis och fir d'Chicon decidéiert a mir maachen dofir eng Chicon à l'ardennaise. An dann op dem lëtzebuergeschem Terrain, do hu mer dann als éischt eng Feierstengszalot, dann hu mer nach Kniddele mat Speck a Rahmzooss an als Dessert hu mer eng Quetschentaart. Zum Schluss, fir de Projet ofzeschléissen, hu mer de Concert. Do hu mer Headliner aus all de Länner kritt, Gruppen, déi nach net esou bekannt sinn hei am Land, awer ëmsou bekannt sollte ginn hei am Land, well hir Musek einfach richteg gutt ass. Dat wär fir Bosnien Dubioza Kolektiv, fir Portugal Katharsis. Déi zwou Gruppe gëllen och als eis Headliner. Als lëtzebuergesche Grupp hu mer Los Duenos del Ska an d'Marianne kënnt aus Solo als Solo-Künstlerin aus der Belsch. Hatt ass Nummer 5 an der Top Charts an de belschen Charts. Wann dir interesséiert sidd, entweder d'nächst Woch um iraneschen Owend oder um Concert, kënnt dir fir weider Informatiounen op riff.lu at hotmail dot com e Mail schreiwen oder uruffen op den 691 68 69 41 an dann hëllefe mir iech gäre weider bei all äre Froen.